Guys, mulai hari ini Davi Sunairi mau masukin banyak uang di mesin capitnya. Gak nanggung-nanggung guys, ini sampai puluhan juta loh. Karena bentar lagi kan mau lebaran, jadi aku mau bagi-bagi THR melalui mesin capit. Permainannya, siapa yang kasih aku THR maka dapat koin capit gratis. Pokoknya aku udah siapin uang puluhan juta rupiah untuk orang-orang yang datang ke rumahku guys. Yuk langsung aja datang ke rumahku dan bawa THR untukku ya guys. Dijamin kalian bakal dapat uang atau enggak dapat iPhone. Ditunggu ya kawan-kawan di warungku.